aki ta tuma lugá na Sint Maarten un reunion entre e Prome Ministernan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. E ta bin e banda aki atrobe pa nos trata diferente punto riba agenda, entre otro tin e coho, tin e raft, tin e tema di e debenan ku nos tin pa ku Hulanda i e repago di e debenan òf kwijtschelden di e debenan i tambe tin e tema di democratisch deficit ku Hulanda a pone riba agenda. E tipo di reunionnan aki ta hopi importante i Aruba tambe lo ta representá einan. Mi lo bai ku algun konsehero ku lo yuda mi riba e diferente áreanan. Pasobra mi ta kere ta bon pa nos deliberá riba e temanan aki. Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta paisnan ku tin hopi similaridat pero tin hopi diferensia tambe. Pero ta espesialmente den momentonan aki ora ku nos uni i nos traha huntu nos por logra kosnan grandi. E tema di por ehèmpel e koho lo wòrdu tratá òf e alternativa ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a uni i traha. Esaki Hulanda ta bin trese su punto di bista di ora nos ta mira kon nos ta sali afó. Mientras tanto Aruba ta komprometí pa hasi reformanan i kambionan importante ku nos mester hasi i esei tambe nos lo bai papia di esei den e reunionnan aki. E tema di democratisch deficit ta un tema ku Hulanda a pone riba agenda i mi ta kere ta importante bèrdat pa nos papia di dje. Pasobra durante pandemia nos a ripará ku no tin un demokrasia real den Reino. Pero hopi kondishon a wòrdu imponé riba nos i ta bon pa hasi palabrashon pa futuro riba esakinan. Pa Aruba e geschillenregeling ta hopi importante. Esei ta un areglo ora tin disputa entre Hulanda i Aruba, kon bo por apelá e desishonnan, ki kaminda bo tin ku kana. So nos no tin esei awor akinan i p'esei nos ta haña nos hopi biaha tin ku aseptá kondishon, espesialmente durante di e pandemia. Esaki ta un tema ku nos parlamento tambe tin hopi interes Pa traha riba dje, nos Parlamento tambe a uni ku parlamentonan di Kòrsou i Sint Maarten riba esaki i awor e kinan nos ta bai purba logra e union aki riba e nivel di gobièrnunan tambe. Aña 2023 ta bai ta un aña hopi positivo pa Aruba. Nos a rekuperá nos ekonomia, nos turismo, finansieramente i ohalá nos por logra tambe kombatí tur e problemanan sosial i e pobresa ku nos tin ainda den nos komunidat. Pero e ta un aña positivo i nos tin e aktitut positivo pa enfrentá tur e retonan ei. Den union i ku positivismo, awor aki nan den Reino henter nos ta bai purba logra kosnan grandi pa tur nos paisnan.